Hollywoodi tapvalt üle vürtsitatud õuduskomöödia Menüü pani kogu maailma jälle kõrgkulinaariast rääkima. Filmi mõistagi välja mõeldud tipprestoraniga samal pulgal olijaid on Eestis üksikuid. Tervist. Tervist. See on õige koht. Okei. Nii, ma panin lipsuga ette ja pinsaku. Kas teil nõutakse seda muidu? Otsest reeglit ei ole, aga meil on väga hea meel, kui inimene on vaeva näinud. Tõnis Siiguri noa uksel on palju tähti. Kuid just üks neist, Michelinilt, tõstis restorani mitte üksnes Eesti, vaid juba maailmakaardil täiesti uuele tasandile. Kas te tunnetate, et te olete Eestis kõige? No, Eesti mõttes kindlasti me oleme väga kaugele jõudnud. Maailma mõttes on meil veel väga kaugele minna. Eesti pole kunagi toidukultuuri vileleja olnud. See ei ole kümnendi või kahekümnendi teema, et panna tava inimest aru saama, et toit võib olla ka väga hea ja et ma ei pea ainult poest ostma selle jaoks toitu, et kõht täis saada, et ma võin ka seda nautida. No, sinna läheb natuke rohkem aega. Aga ka, ta on läinud kõvasti paremaks. Kõvasti paremaks. Seda märkasid ka Michelini tähtede jagajad, kes pidasid Eestit pikalt liiga vähe tähtsaks, et siia isegi kiigata. Kohale jõuti alles mullu ja tunnustati kohe Siigurit. Teine meil tähe saanud restoran on Noblessneris, sakslase Matthias Dieteri 180 kraadi. Kas teate muide, et tärne jagab Prantsuse autokummi firma? 123 aastat tagasi otsustati, et kummide läbimüügile aitab kaasa, kui rahvas autodega enam sõitma panna. Nii sündis esimene Prantsusmaa restoranide giid. Edasi hakati parimast parimaid tähtedega märkima. Michelini tähes sai maailma gastronoomia ultimatiivne kullaproov. Koka jaoks selge, keda tähendab, et tema töö tunnustamisteks ja kõrgemal tasemel on sama, kui sa saad umbes Oskari. Kolleeg Eesti Ekspressist Peter Kormašov töötas tudengi aastail mitmetes Euroopa köökides, sellest ka raamat Peatusest peatusesse. Michelini tärni saanuid vaadati kõikjal täiesti teises liigas olijatena. Kõige lähem, mis ma sellele pääsesin, oli Sveitsis üks viietärni hotell, kus ma käisin Michelini köögis niimoodi vahepeal piilumas, kuidas see lõigati mootorsaagidega niimoodi liha õhukesteks viiludeks. Aga neid peakokki, neid kuulsaid, no neid vaadatakse ikkagi kui kuningaid. No jah, nad on ikkagi nagu kunstnikud selles mõttes, et selleks, et luua midagi nii nagu kõrge või nagu nii suure pingel ja nii iga päev siis nagu seda sama asja põhimõtteliselt. Köögis on ju kõige tähtsam see, et seda nagu kogu aeg saadaksid täpselt selle sama toidu välja ja täpselt sama hästi. Ja seda nagu taset hoida on väga, väga raske tegelikult. See on nagu spordis ka, et meil on ju tegelikult maailmas väga palju väga häid sportlased, aga vähesed on need, kes tulevad maailmameistriks ja olümpiavõitjaks. Et ma arvan, et selles valdkonnas on täpselt aga sama. Mis restoranides on vaja selleks, et tulla maailmameistriks? Ma ei oska öelda. Seal võib olema kindlasti õnne, juhus, õiged inimesed, et suudetakse kokku mängida täpselt see õhtu, et see oleks kõige paremas võtmes ja see on väga, väga keeruline. Tõnis Siiguril on tegelikult kaks noa restorani, sama katusel. Noa peakokka saali, sellesse Michelini tähe maailma juhatatakse tuli ja kui korraga avatakse, tundub, et riide kappi uks. No, siit hakkab juba noa lugu siis peale. Siit hakkab meie tänane lugu viht. Meie teekond ongi siia esimesse ruumi, kus me saame oodata kas oma külalist, kes veel ei ole jõudnud, või me tuleme koos, naudime operatiive, esimesi suupisteid. Ja see on mõnus alustada õhtusööki. 150 eurot seda jookideta külastaja kohta maksva õhtu peavaatuses ei ole midagi juhuslikku. Sa ise tead sekundi pealt täpselt, kuidas sul mingi asi peab jooksma, mis nurga all, kraadi all sul peab toit olema. Iga liigutus, iga selline detail. Peakokka saalis on kuni 30 kohta. Teenindajaid on kuni 6. Meil on kokkaplaan, mida me jälgime. Ja sealt, et just see toitude vahe, kuna me neid välja saadame, mitu minutit enne me paneme noa lauale, kui hakkab pearoa söömine näiteks. Aja pikku see jääb nagu pähe, sa oskad seda näha, sa õpid haldama tervet saal isegi seistes siin üleval. Sa näed, et seal all lauas, ütleme, et siuke kaks lonksu vett võiks juurde kallata.
tegelikult lauas me serveerime 7 käiku ja suupisted siis ette ja pärast. No varem oli rohkem 2. Ja kindlasti oli. Miks te vähendasite? Et kvaliteeti hoida. Paljud alati mõtlevad, et mida rohkem, seda uhkem. Meie kogemus ütleb väga selgelt seda, et sa ei tohi ühegi asjaga üle pingutada, sest ajafaktor on ka hästi oluline. Nii kui ta üle läheb, hakkab meile vastu töötama, isegi kui see on väga hea. Sa enam ei mäleta, mida sa sõid ja lõpuks ongi, et sul ei jää hea emotsioon, vaid sul jääb niisugune raske täiskõhu emotsioon ja tihti peale väga palju alkoholi veel annab oma efekti sinna, nii et meie alati proovime hoida 2,5 tundi. Et õhtu õlitatult kulgeks, on saalis ka omamoodi MC, Master of Ceremonies, tseremoonia meister. Ma arvan, et sommelier kõige tähtsam roll ja siiralt on iga külaline ikkagi õnnelikuks teha. Vahel see puudutab tõesti ainult veini, vahel see puudutab seda, et missuguse tonaalsusega nende poole pöördutakse, et kõik külalised tunneksid ennast siin mugavalt ja ikkagi koduselt, et iga külalise jaoks ei ole see selline igapäevane keskkond. Ja vein kuulub toidu juurde siin restoranis, aga mida soovitas sa neile, kes nagu mina alkoholi ei joo? Tõepoolest, see on täpselt sama tähtis, et sommelier võtab tegelikult joogimaailma kui ühte tervikut, et järjest tähtsam on kindlasti leida ka alkoholivabad alternatiivid. Noa püüab maailma suure alkoholita jookide trendiga sammu pidada, pakkudes tervet valikut mokteile. Järgmine kokteil on täielik staar, mille nime on siis Virgin Cocktail, tehtud siis kurgimahlaga, mida ise pessime, ja siis koduunamahla. Umbes 2 tselli, siis kurgimahla läheb kindlasti palju rohkem. Lisame natukene kurgisiirupit sinna. Joogid jookideks, iga õhtu peategelane on ikkagi toit, millele 5 kokka avatud köögis publiku silme all viimast lihvi annavad. Neid kamkarbid on norast, siia juurde tuleb õunakreem, siis selline furikake. Furikakes on selline crunch, mida me valmistame kõrvitsesemnetest. Tundub, et nii rutiin, et see on valmis retsept ja siis sa teed õhtust õhtusse samu asja. Ma ei ütleks, et see on valmis retsept. Siin on ikkagi enamused asjad, me valmistame tunde järgi ja enda maitse järgi. Vahepeal me ikkagi muudame midagi, siis paneme midagi värsket. Karolagu juured ja lehed hakkavad varsti tulema ja neid paneme kohe menüüsse, siis kui saame kätte. Mis see tippjaarook siis on, liha? Oluline ei olegi võibolla see, et on tippjaarook, sest tegelikult inimene mäletab alguste lõppu. Sul peab olema algus hästi tugev, sul peab lõpp olema hästi tugev ja vahepeal peab olema ülimalt stabiilne. Aikagi, mis need peatoidud siis on? Täna meil on vutt, linnuliha, meil on olnud lambaliha, meil on veiseliha, meil on olnud merivähk. Eelista Eesti maist, on see teie loosung ka siin? Nii palju kui võimalik. Proovime saada kohaliku toorainet, võtame kas või 10-20 kilometri raaduses, et näha seda, mis sul siin kõrval kasvab, sest tõenäoliselt see on kõige parem. Räägitakse sellest, et Eesti lambakasvatajad kurdavad, et eelistatakse ikkagi uus Meremaa lambaliha. No, ta on tänu tarnele ja stabiilsusele on ta kindlasti jätkusuutlikum kui Eesti oma, kuna meie peame tagama ka teatud asju igapäevaselt ja kogu aeg ühe kvaliteediga. Alati ei pruugi olla kohalik toorain ja kõige kvaliteetsem. See on siis teie klientide kõige armastatum roog? Jah, üks nendest kindlasti. Tegu on siis grillitud porulauguga, õigemini selle südamega, kõige alumisest osast. Ja ta on serveeritud tänases versioonis Hollandi kastme, krõveda kartuli ja kuivatatud põdralihaga pealt. Ja mis maitset ma siit otsima pean? Siit tuleb otsida köögivilja, puhast maitset, tekstuuri kartulist ja soolsuse toob siia juurde põdraliha. Tegelikult annab sellise sooja tunde, see on selline soe mõnusalt täitav tunne. No, tongi. Kuna ta on grillilt tulnud, siis toit eeldabki seda, et ta tekitab hea sooja emotsioonse tunde, eriti talvisel perioodil. Kus läheb piir toiduga mängimise ja kunsti vahel?
see on raske nagu öelda, kus see piir läheb, et no trendid, ütleme, et mis on populaarne, et nagu ma ütlen, et praegu on vähem taldrikul 10 aastat tagasi võib-olla oli hästi palju detaile, mis täna enam ei ole nii olulised, et aga noh, mängimine, ma ei ütleks, et me ei, kindlasti ei mängi toiduga, et me tahame võtta igat toorained väga tõsiselt ja austusega. Me mõtleme, kuidas me suudame sellest maksimumi välja nii-öelda ära kasutada, et meil ei jääks mingid jääkprodukte. Vahepeal tekis selline trend ka, et lähed restorani ja siis hakatakse menüüs seda siin ilutsevalt ette lugema, et selle talu munad ja siis see asi ja siis see asi ja lõpuks ei tulnud enam meelde, mis toitu sa tellisid. See oli minu mõelest ilutsemine. Vahepeal tõesti oli seda liiga palju ja meid jumala eest ei tohi peale tükkajad olla. Ja see on ka selles toidukirjelduses, kui see on liiga pikk, siis me ei suuda seda meelde jätta. Ja mina arvan ka, et see ei ole nagu üldse oluline. Et paari sõnaga seletad lahti, millega on tegu ja see peaks olema piisav. Aga viimane küsimus. Ja. Kas vastab tõele, et kui vahel toit on liiga soolane, et kokk on siis armunud? Oled kuulnud seda? Jah, muidugi olen. Ju siis võib-olla siis, kui sa oled armunud, siis sa ei panegi tähele, et nagu palju sa soole paned. No maas ei saa siis armuda eriti, sa pead täpselt teadma. Ei, vastupidi, sa pead armunud olema toidu sisse, aga sa ei tohi nagu üle soolet.